dengan saya Midada channel Midada. Hari ini saya mau makan lalap rimba sama tahu goreng. Rebusan bayam. Sebelum makan kita berdoa dulu. Makan guys. Minum dulu ya guys. Bismillah. Tangannya udah bersih guys. Lekas. Maaf guys, keselak. Berlima ini cocok untuk mata. Sambalnya pedas ya.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Pedas guys. Tambah cabenya guys, sambalnya enak, walaupun pedas enak. Ingusnya udah meler. Pedasnya gila, pedas banget. Pedasnya sambal mas, guys, sambalnya pedas banget. Sampai keringat saya keluar. Sudah guys ya, kita akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.